Lle ti wedi bod? Fi wedi bod yn chwarae Dragon Age yn ystafell arall. Ti'n meddwl, fi wedi'n nghofio'n llwyr rhan mor anghygol o realistig yw gemau dyddiau yma. Megan y ddraig, mae'n mynd bach yn stropi pe fe'n nghofio bwydo hi. Ydyn mae gemau chwarae rôl heddiw mynd yn fwy ac yn fwy cymleth. Gall berson treulio misoedd neu blynyddoedd hyd yn oed yn chwarae gemau fel Skyrim, Mass Effect, Dragon Age neu World of Warcraft, gan anghofio'n llwyr bod gyda chi cyfrifoldebau mewn bywyd go iawn. MOT, trethu, angen talu'r bil nwy fo bod y plant sy'n mynd rhynnu i farwolaeth. Billy a Janet. Ond beth oedd cyn y gemau mawr yma? Sut dechreuodd hyn i gyd? Cyn cymeriadau dwfn, tirwedd gogoneddus. Cyn graffeg o unrhyw fath go iawn. Anturiaethau testun oedd pinnacle technoleg pan oedd y chrieni chi blant os yn swigio Blue Nun lawr y parc. Gemau fel Colossal Cave, The Hobbit, Planetfall, Amnesia, ac wrth gwrs y fersiwn electronig o Traed mewn Cyffion gan Kate Roberts. Reit, rwy'n ni go ni? Dydd arall o waith diflino. Da chi'n sefyll tu allan i'ch catra i ble rewch chi Dukes. Tria i'r chwarael. Da chi rhy depressed i fynd i'r chwarael, a nawr mae gennych chi TB a byddwch chi wedi marw erbyn diwedd yr wythnos. Gêm drosodd. Ond be os oeddech chi, fel Daf, yn rhy dlawd i fod yn berchen ar gyfriadur? Ges i ddim bath tan o'n i'n 7. Wel, yn yr achos yna, oedd ganddoch chi rhain. Llyfrau Aml-Ddewis. Mae'r gyfres fighting fantasy yn y Saesneg dal i fod yn boblogaidd dros ben. A da ni fel Cymru wedi gwneud be ni'n gwneud gorau, sef mwy neu lai dwy'n syniadau nhw. Mae ganddoch chi bethau fel Trwy Ogof Arthur, Tro i'r Castell, ac Ysgodion Cors Mallerch. Diw yna hwyl mawr i gael efo'r rhain, ti'n modd. Ac edrych fan hyn, mae yna thing gan y lolfa, y cyhoeddwyr. Ar ôl i ti ddatrys dryswch ogof Arthur, beth am lunio map o'r ogof a'i holl ystafelloedd. Na fe, Elidir, cer amdani. Yn anffodus, does yna un o'r llyfrau yma wedi sgwennu'n Gymraeg ers sbel. Aros fyna, mae rhywbeth arall yn y peil fan hyn. Anturiaethau, Daf ac Elidir. Yw, cyd-digwyddiad. Yn gwrando ar hwn, mae Daf ac Elidir o'r wefan poblogaidd Fideo-Wyth.com yn eistedd ar y soffa yn gwneud eitem ar gyfer rhaglen dyledu y lle. The devil? Dyma'r dewisiadau, ti'n barod? Mae Daf yn penderfynu mynd i nôl cwrw ar gyfer parti gret, dudalen 32, neu mae Daf ac Elidir yn teimlo'n gydwybodol ac yn gwneud tax return yn gynnar. Tybad. Cofiwch blantos, mae gwneud dogfennau treth yn bwysig. Os nad ydych chi'n Amazon, neu Vodafone, neu Starbucks, neu Mari Lovgreen. Be sy'n nesaf yn y llyfr yna? Reit, oce, ie. Mae gennych chi TB. Byddwch chi'n farw erbyn diwedd yr wythnos. Antur drosodd. Be mae'r llyfr yma i brofi wrth gwrs ydy bod yna gymaint o bwyr yn nychymig pobl. I eraill, wrth gwrs, maen nhw'n disgwyl i'r gwneithwyr creu'r cynnwys iddynt. A dyna pan bod RPGs enfawr realistig mor boblogaidd, achos bod y cynnwys i gyd yna. A mae'r ddau brofiad yna, yr un mor werthfawr â'i gilydd. Felly, rwan mae Daf yn mynd i chwarae gêm o Zelda, a dwi'n mynd i gario ymlaen efo'r llyfr. Felly, lle o'n i? Tra bod Daf yn cael amser i fywyd yn chwarae gemau, mae Elidir yn eistedd ar y soffa ac yn meddwl yn ddwys am ei fywyd. A mori ymaith.